Apha kunene namhla ifinali kuhle kakhulu bekunene kunamazinyane mntana nkosi ehlanga cela ukuvusela Dlamini omnene. Hlubu lomuhle, sicela udumise ubonge nomsebenzi omhle lowentekako lesubona namhla lapha kufinal. Hawu, bekukuhle kakhulu. Ibhola idlaliwe, yadlalwa ngulabasikati kuqala, yasiphetha ngabo nalabaduna. Ama-finalists onke om-four adlale kahle kakhulu, futhi ne-difference enganani ongayisho ngoba nalamagoli nje ahlukene ngabo-one. Sive naso safika inkani. Ngabo umntana nkosi yena kambe uyayidlala ibhola? Yes, bekufuna sidlale actually namuhla. Ngeke bengi-goalkeeper, but namhla besitawudlala ekhaya. Ungu-goalkeeper, nkosi? Yeah, initially. Nakuvimbe wena, nkosi, ukuthi ligoli lingenaphi? Hawu, my butterfly. Mntana nkosi, kunetinhlangano letiningi letisekela live njengeBabukisi Foundation. Ungathini nje, nkosi, kukhutsata nokudumisa umsebenzi lona waBabukisi Foundation? Hawu, kubakhuthata ngoba le ndlela le siyisebenzisayo ama-social media platforms, ama-social media platforms siyakhanga ngisho bamvu internationally, nanokuthi niye esikolweni ifundise abantwana nge-culture, amasiko alakhaya, ngoba kude lokukhula inkubakho, ngoba ungadungeka udungeke udungeke, but la utalwa khona ngila khona umdali akubeka khona nje nakakusuka ezulwini. So ngathi vele umsebenzi lomuhle, nanathi siyadumisa lele nto nawo ngaso sonke isikhathi. Dlamini okunene, ngicela sibongele sive sonke-ke, sibonge amakhosi ngokusakhona ukuhlanganisa live, ahlanganise mhlawumbe letinye tive letiqhamuka kulamanye amave kunayo Ingonyama Cup. Ungabonga uthini emakhosini? Hawu, sibulala emabhodlela emakhosini ngaso sonke isikhathi. Ngokuhamba embili kuqhuta lona lwandle bayethu ngaphakathi, sikhula mlisa ufuna uzukhokhona, ngoba yona le misebenzi lena nje leyiyendako inkosi iyenda ngenhlitiyo. Maswati ayajabula lana nawubuka namhla, lutshani bekangasabonakali nangale egrawundini, ngoba besigcwele sive nenhlonipho behambe embili. Ebuhleni bobona nje kuhle kuba nemagulu, kuhle kujijelwa libhakela, kodwa namhla hawu, bekuhle kakhulu. Bangabi nje nalokuphatamisa lo msebenzi nalaba-ke lesebawinile kahle, sibongela bona, inkosi seyibahlumisile. Nami nonene siyabonga kakhulu, akube kuhle kugwalagwala, uNkulunkulu akubusise, nkosi. Siyabonga. Nkosi Dlamini. Babukisi Foundation, lwati nebuve ingcebo.